Saib yog saum no do qos pem roob nqis tau, poob nthav rau lub tsag no no. Mas, khiav khiav deb deb. Tsis tau xob. No, dej tus saud nyas tuaj seb. Haib tiag tiag, nej ntsia tus no txhob ob hnab los lawm. Ib yam li zaj lub sib qis qis. Thauj seev tiag tiag, thauj qos los. Thauj qos los. Thauj qos los. Nyob zoo sawv daws, hnub no ces peb tuaj nrog niam ntxawm txiv ntxawm nkawd ua tas ces peb yuav mus peb vaj mus tsev lawm es cia nkawd mam thauj nkawd. Yog ntsia cov neeg tsis muaj siab ntsws mas tsis paub, tiam sis cov neeg muaj siab ntsws li peb mas hmo no mas peb yuav yuav peb tug nqaij rau lawv cov noj tiag, tiam sis niam ntxawm txiv ntxawm nkawd ces peb tsis vam lauj. Hais li no xwb os, peb ho yuav mus cuab peb noog thiab ces Yij Ntxoov hab kuv txiv los tuaj peb cuab peb noog ces nej mam thiaj rau saum tsheb mas. Kuv tsis yuav lawm thiab os. Niam ntxawm yuav tua neeg tiag tiag.